Mātou te toi o wholo whātu ma whaatalo whātu Samoa le atunu pele le loto ma le nganga le nei tae hao. O le aso whareile le nei aso ono le nei masino Januari le tātu savalinga o le nei tausanga fau luafe lua se fulu ma le tolu. Ia o le tautua nea le siufonga le laumua i Wellington le Samoa Capital Radio wa toi amatalia na whaasalalonga tu sao i le nei fo i tae hao. E manatu, ia, alo mai o le tātu mo moi le tua e ala le tātu sauninga lotu, whaale ainga, e masani eri tātou tautua i lea tae au ma lea tae au. O le ataita ia le sunga le whiwhiautua ina whaatonu, Reverend Whaaturi Setu o le Ekalesia Whaapotopotonga Cristiano Samoa i le Hutt Valley, usi maia le whaafonga. Whaataro whātu i le swafa mamaru o le tua le tama, le tua le alo, le tua le ngangsa. Le ala whai mai o lo tātou o tunu ui le nei tae au, i ona manuia malona file mu. O maia, o le a tātou tāpo i atu i le tua. Ua ngalo i ate i lātou o na aveni a reto. Ua nā o le a reto e tasi ua i ate i lātou i le vaa. Wa apo ia tfo yo ia te ilato u fa pe atu ia o to ia matua alo ese ile me fa fete la farsaio ma le me fa fete herota tato talo le li ie le tua o mato yo luma ile tapo inga ile nei taiao la ngona lo mato loto fa tai wala fa iae ile manuia mai la fio fa popo ina lo mato malos fa pe fo iaso faita wino lo soi fua ma lo mato wala au le tapu inga ua mato fa nei le ali ia fio mai mo i mato ina ia tu fa atasi o mato wanganga o mato loto ia faile nei tapu inga ma vi inga o e lo mātou tama. So ani mai lo mātou vai. E a leilo suafa Yesu le li i whaola. Amene.
a tātou pese i le pese ua saunia. O le feitauina o le tuspaia, o le tusi ua whaatūrangaina mo le nei aso, mai le whengainga fau. Vanglia aluka I lona mtau po e sun mal toru. O le whai upo e sun mal valu e whaangata mai le luas sun mal tasi. O le a o feitauina, whaafonga ia fionga pa ia le atua. Ua whetara ia ne fo o ia, e tusa le malo le atua inia. O te whaatusa ina inia. E tusa ia ma le fua o le sinapi. O ave le tasi tangata ma lafo I lona whanua. Ua tupu, ua avea ma la au. Ua mumoe fo I manu fere lei o na la. Toi whetara ia tu fo o ia. O te whaatusa ina le malo le atua inia. E tusa ia ma le mea whaafete. Na ave le whawhine ma tuu I tutono le whalawa mata, pe tusa ma leono se fulupauna. Ua o ina whaafete ina umai. Whaamanuia le atua.
tātou whaitau ma whaalongo i ana awhionga pa ia. Ia tū mau pē ia te ia lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Ua whetala iane o ia e tusa le malo le atua inia. O te whaatusa ina inia. E tusa ia ma le fua o le sinapi. Ua avel tang ele tasi tangata ma lafo ilon whanua. Ua tupu. Ua avea ma la au. Ua momoe fo'i manu wherelei i ona la. Natu au tuo le nei aso. A mata i meiti. A mata i meiti. Le ia se me a mata te le loa. So se mea tātou te anga i ai, se anti na e tātou te whai. O se a inga foi, a mata ai nei meiti. O na wha solo ai lea ina te le. O le nātura foi leo mea o silisila i ai Yesu. A wā mo i tātou, ele e taudia ia mea i la tātou wa ai. Pese i tātou te le ano i ai. I le wa ai i le tupu ai. Mai le ititi se ia o ina te le. Ai ese le māneia o a o onga e maua mai ai. E ua whaonga ina Yesu e whaamatala ina i le mālo le atua. Whaonga ina Yesu se i whaamala malama mai i a te i tātou. Ina ia tātou wola ma le mauti noa. Ato e tō mānatu i tua. Ia so loutou soifua o mai i le nei atuno. Na outou whaatupu au lotu. I le mafua anga tau ma le tāua. Se i whaapoto mai i o tangata. O lou atuno. O tangata tāpua. Na a makta ai ni tau mawhainga iti. A mata lava i le la ititi. O aso nei. Ua titele. Ua mawhala. Ua ola taulu. Ioi. E le o vāvenga e ia le li i ua whaia i loutou soifua malo tātou wala. E o fo i o tātou ainga. Ainga na tupu mai i nai mea iti. A o le sā i linga i le ao ma le pō ma le ao. Sā ili ma loi mata. O le mā losi fo i ua tū atua i ai. Wānei. O i wharateu sa o i ma o malie. O le vi inga o le atua, a wā o lona mātanga o fiele nā. A wā a sila foi i a Yesu. Na o nei a tangata le tau oloa. Lona a inga na a mata ai lana ngā luenga. Na i ua ina fasiotia maliu. A wane ua soo le lalolangi i le a inga o Yesu. Ua tātou a inga i foi mai tātou. E ala i le whātutua. Le winga nā o ana o onga. I le nei foi tai au. A mata i le fisili. E tusa le malo le tua inia. O te whaatusa ina inia. E a leua o a mata inatu. O whaatusa ina i le soifua atia e o tangata. Le amatanga o mea umalawa tātou te whai. E o aile suoto sina ina o le lau ere ele. E tuto ni mea e tua iai.
a mata ai le titi. A waina te whaolaina. Waina te whaatupuina. O le atua lama. Ua le ngata ina whaatupuina. Ai a hola. Ma avea mala au tele. O le malo longa nā mō nisi. Lea ua whai mai. Le tusitala o luka. Ua tupu. Ua avea mala au. Ua momoe fo i manu whelelei i ona la. Ese le tā ua ia Yesu o mea silsila iai. Ilona sio manga. Tanto ue take for granted. Tanto ue le alu iai se tā ua so tātou mawhauwhau. Pe tai Yesu. Mea ia o tātou masani ai. O lea o mai ai ia i tātou. Ina ia tātou wā ai iai. Tātou mata wina. Awa ala sinapi o sitam o lona fatu. E mo ia ele o le fatu au pito i titi lea. Au se fatu la i titi. Ai a tupu mai ai le la au e mawhala. E au ngā. E toa iai nai man whelelei. E momoe ai matutu ai. E lua ia. Fanta oto ia. Iei fo ile si fanta oto le mta il fei upo e luas fulu luas ultasi. Ui fetala ia tu foi o ia o te fantu saina al malo le atua inia. Tu saia ma le mea fafete. Na ave el fafine ma tu ui tonu o le falawa mata. Pe tu sa ma le ono se fulu pauna. Wo o ina fafete ina ai. Ia tali winga tutusa ai ese. O la fa winga ina. O le fanta oto ile fuo le sinapi. O le fanta oto ile na tura o mea na faya le tua. O lo tau tala ile tu i fafo mea va ia. Mea lui na ile so i fua ma le ola ati a e ma le ola fatu tua o le tangata. Peita iane o le fai upo e luas fulu ma luas ultasi ile fanta otolo na lua. Fatu saina malo le antua inia. Tu saia ma le mea fafete. Na ave le fafine ma tuu i tutonu o le falawa. Falawa mata pe tusa ma le onos fulu pauna. Wo ina fafete ina. Olo tau whamatala i le ola i tutonu. O le tupu mai tutonu o le loto o le ola whaafefete ina. A o le apopo inga foi a le tustala o Mariko. Whai mai ai. O whape atu i au tau matua alo ese i mea whaafefete a herota. Tanga ia i le seo Mariko. I lon tau pe valu fe suri lima. Fai tau ai fai upuna. Whaamatala i nai. Le mita o le tangata. Pe a maua le malosi. Whaamatala i nai. Le lea lofa o le tangata. Malona whaamaua lunga i ate ia. O le fefete tupu mai tutonu la ngona. O sila fia matanto i loa. E au ngā tele le mea whaafete. Ai a whao ngā ina ma le le tau. O na avea lea ma mea leanga. E tupu mai ai le whaamaua lunga. E tupu mai ai le fia sili. E tupu mai ai mea leanga ese. Awa leanga i luma o leolang. E manatu i whai le tangata lava ia.
ia te ia lava. A ua le fesili I le atua. O le fua o le sinapi. O le fata oto I le nātura o mea ua e si le fia ma o loa. Le nei atu nuu e se le fia I la au. A ta tū ma ta tilo I le si o manga o iai. Lo mātou nei nuu I Heart Valley nei. I se I o se vanu. Ai si o e maunga ma la au. O se va ainga mātan ngofie. E la unga mai I le mafau I aso uma. E wha solo ai le va ai ma le matamtanga wha ta milo. Ioi. E le o le matangofie e leo le tua. E wha manatu mai pe I ai tātou. I le tātou savalinga fo I wa mata I le nei tausanga. O le fua o le sinapi. Sina mea I ti lava. A ua whaia mala au te le. A o le mea e alu I tonu. Wha e te lava Yesu. Ai sea. Mea le au farisaio. A alu I tonu o le tangata. Ona tu fisili lea pe moni. Ona tu fisili lea ma whapeane o le a o moe u te le aru se lotu. E tupua e fo ile le fia e mafuta atu I isi tangata. E tupua e ai le loto manatu whapito I a te ia lava. E sila fo I le fua le sinapi. E o fanga I ai manulele. E le ai lava se mea e a mataloa. Ona te lelea. E a mata mai ai sona a matanga I titi. E to se fululua le a inga o Yesu na a mata ai lana ngā luenga. Wanei. Wa so le lalurangi. Wa e iai tutonu o iai tutonu o le ainga. Tato iai whaatasi umai tutonu o lona ainga. Wa fausia fo ia tato o lotu ma mafutanga. Na a mata mai ai le to ai titi. Whaafitai I le atua. Wana whaateleina le to ai titi. Wa tuto le fatu na tanto o mai tanto e ala I le fatu tua. Ua mafuta ai manisi tanto le masani ana mua. Ua tanto tapua I fantasi ai mafuta o le ainga e tasi. Alu ese Yesu toe to se fulu tasi lona ainga. A faitau lona ainga I nei aso. Ua le mawhai o na faitaulia. A wano malava. Ua fai I lato mso. No ua o iai le tala inga. Ma le vainga matang o fie. Na tupua e isi na fatu I titi. Ua tupu mawhala. Ua mapu iai e tingaina. E matitiva ma e mamai ma e fia ai. Ioe. Le atunu pe le Samoa. Le aso whareile nei le aso ono. O la tātou whainga malanga I le nei tausanga. Aua ne ingalo I a te oe. Mea te tele umaua e sila iai ma maofai. Na mata mai ai se tau mwhainga I titi. Lau e kale sia ma lau au lotu. Na mata mai ai se whainga I titi. Ua tupu ua mawhala. Whaia ia. Nā ma o tātou sao isi o tātou o tunu. Ina ia lātou sulu whai mai ai.
fai ai I lato mau ai so lato malu e fia ma o lai o Yesu malona ainga ua tupu ua mafala ua ia I tātou pea leli e whaavavau lava tātou tatalo whaafitai mo le mautinoa ua e au mai mo I mātou le atua mātou te le muri fua I lau fio a ua tele ma anoa I au whaamanuianga o whaatali mai mo I mātou Lātou e ua tutupua e matoa I lou lava paolo ma le malu o lava ao whaafitai le ali nai a mātou wati na e na whai e meise lava I lau kalesia mātou te malanga ma mau mai Peita iane le mawhai o na mātou o ese awa o I mātou o tangata o lou ainga ua whaapoto lo ainga I tutonu o le nei e tonu. Whaafitai ua whaila ua kalesia. Malala ma whala. E toa iai ma mapu iai o tangata whaatutua. Whaafitai I lau tuspa ia. Whaamanatu mai pēa ma oa o mai pēa ia I mātou I asoma. I mātou no nofo mawhaitau ma le whaatutua. E tatala I nai la mātou wa ai e lau fio. Mātou te malamala mai le loloto, le lau tele, le maua lunga. O lou lava fina ngalo mo I mātou. Sili la mātou whaafitai I a Yesu le lio le ola. Le ngā ruenga na amata mai si fatula I titi. A ua ola tele la ua so ai le langi atoa o le tala inga o lona manu malo o le atoa toa o le alofa fata maa fatina o le atua o le na ia poto ina I mato ua alanga ina e le lalo langi o vinga E uina ese au tasi lo mātou loto, tasi lo mātou whātutua ma le taitonunga. O lo soifua o eleli lo mātou tama. O le sili lea o a mātou whaafitai. O mātou wola ma le mautinoa o I mātou o tangata o whaamangaloina. E ala I lo toto tā ua na whaamalingi ina mai. Ai whātou ese leli ie. Fai ua mātou so ona mita ma whapeane o mātou mālosi ua tele ai. Ma ola ai le ngārueng. Le atu ai. Whaato ese I lau fio whamā ngalo mai. Tō telefo inisi ua lātou tālai o I lātou na mafu ai. Le li ie. E alofa mai. Ma o mai le loto maulalo. Wa ana se anoma la u fio I le aise mea. E mawhai o na mātou whai. Au leo ua mātou fia whao o vi inga. Au wā ua fia I loa I luma o tangata. Ua tō lau o mātou wā ngā. Peitai o I mātou o tangata vai. Le li ia a whai o lo mātou wha mau o lunga lea. Le ta malo fai a oa o mai le loto maulalo. A oa o mai ia I mātou le loto salamo. Ma ia mātou I loa o na watu I lau fio I le anganga o le whatu e senga. Wha maa ngalo mai I mātou I le toto tā ua o Keristo. Tālo e tuinatu lo e tunu ulo a inga. I lātou o e ua mapu mai le mawhala o paolo ua awanga le lei. E ala I le whātutua. Uina ese o mātou tau. A ua tasi I mātou I tutono lo aing. Le ainga na e whātuina e ala le whātutua. Le ali I e toi fo ia o manuia.
I sa ilinga ina ia manuia o mātou a inga taitasi mo lou a inga whaitele. Fua i mai ale loto fia mo i mātou. Whaamawhanawhana mai i mātou tele o a inga o whea ngai whaanoa noanga o le nei aso. Nei whanau fo i ia lātou malo longa mai aong. Ia whaatupu ina lo lātou malosi ina ia toi fo i aong. Vi ia lau fio lo mātou tama. Whaatau tai lau fio lo mātou whainga malanga i nei fo i tausanga umi. E mamao le ala e tele ti ngā. Mātou te malu i au ao anga lei. Ma le paolo o lo walofa le li i. Nei aso i se au mga luenga. Whaatau nuina e lau fio i le manuia. Maua so mātou mālosi au auna i ate oi. O mātou tatalo ia. Wala atu i le suafa mamalu i e suke riso le li i. Male faola. Ia i lunga o Samoa. Ia i lunga o nei o mātou mātutua. Ia ni sila nei atoa ma le lalolangi atoa. Le manuia te leo le atua le tama. Ia i lunga ia i mātou uma le au ngā sese ai mese tautua. La tau o whai ngā ruang. Le alofa tūnoa te leo o Iesu le li faola. Ia mafuta ina pe i mātou mana ia mātou whanau. E lou lava nganga sa. Nei e whaavavau lava. Amene. O le na ua whaafonga le tātou tunu i le tātou sauninga lotu whale ainga na teita ia le sunga le toina whaatonu. Le sunga le whaafenga Reverend Whaatuturi Setu o le kalesia whaaputputonga Cristiano Samoa i le Hutt Valley. Ia e mamole atuai le ngang whaaftaila usunga le whewhiau toina whaatonu le nei tai au. Ia ono le tāpenanga mātungo whima le maia ea i le nei fui tai au. Meise, lau whitai tu ngai fui i le tawavina o tātou sauninga lotu mai lava i le asonga fua. Ia i le amatango le nei fui tausanga. Ia o lau sunga le whaiwhau toina. Ia sato mua, mataita ia lo tātou tunu i sauni ngā lotu whale ainga. I le amatango le nei tausanga whaulu awhi lua se fulma le tolu whaftai. Mo le tāpenanga i le neva yaso le upu fola le atua o te manatu. Ia o le ua tuto se fatu i loto manganga o tātou tangata. Ia o ngā le neife au, ma neife au e tele i le neva yaso. Ia taita ia i pei tātou le tātou folonga ma le tātou savalinga. O leu amata lia le ni tausanga luafe lua se fulma le tolu. Le mātou se talo, e vele u leo e whaima sui le fionga li pule, me se whaila o whainga luenga le siufonga lau mua, me se le tātou tunu. E mole atu le ngang whaaftai, whamanuia tele le atua i lau sunga le whawhau toa ina whaatonu, le whale tua, me se le nofo alo, me se whamanuia fo i le atua i le kale. Sia manuia tele, ia le nei fo i aso ma fuafuanga, whaaftai tele lava. O le ua te le afolitu lai fitu i Aotearoa nei, manatu o le la tiu ni atu pespesenga nei whaleanganga, mai le e whakasā i Kleistete i nātu tu i lunga, ta liulo tātu whasalonga i Samoa, mo le polo kalame o le ator tai au, whaftai.